Tamo gdje skrivene su tajne dalekih zaleđenih mora, letjeti će ptica na sjever i na jug, kroz daljine, kroz širine, kroz oluje i tišine. Hrvatska će čuti pokloniti zemljani krug. Samo nam plovi, samo nam leti, neka te čuva, neka tobom bije, neka te svojom ljubavi grije. Dobri milostivi Bog, samo nam plovi, samo nam leti, neka te čuva, neka tobom bije, neka te svojom ljubavi grije. Dobri milostivi Bog. Gdje spajaju se dani bez kraja i u nepreglednoj tmini hrvatska čigra nastavlja let kao ptica koja leti i po zimi i po ljetu. Hrvatska će čigra poploviti veliki svijet. Samo nam plovi, samo nam leti, neka te čuva, neka tobom bije, neka te svojom ljubavlju grije. Dobri milostivi Bog, samo nam plovi, samo nam leti, neka te čuva, neka tobom bije, neka te svojom ljubavlju grije. Dobri milostivi Bog. Neka te čuva, neka tobom bije, neka te svojom ljubavlju grije. Dobri milostivi Bog. La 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 la. Ne samo u rukometu, nego i u mnogim drugim sportovima zadržati onu vrhunsku kvalitetu. Ali da vidimo, vrlo danas raspoloženu Martinu Pavić. Nalimo još 27. ovog mjeseca. Sve su liči na svom mjestu, kada sličice na torti kasno. Možda ne treba se kladit, druga opasna je Van der Wiesel, treba reći da je Nizozemka pa se neću s prvom kišu izmakati. Idite kad se sakrije pod stol, možda ne treba se kladit, 3-3, međutim Perezić bez da 4-5 pogledaš u pod. Znam šta čini. My heart is always on you. My heart is always on you. Hej, hej, i čemu se nadaš, srce moje? Ja nisam dovoljno
Der Heyden. Evo nam naše norveške Riječanke i odmah Marta postiže pogodak.